Good morning, good afternoon, and good evening, depending where you are at this moment. That is the person speaking right now is Onyezoma Biafra, the man that fears nobody. As you always know me, we don't compromise. So, my people, I want people to watch this video. Anything you discover on that video, after listening very careful, after watching it very carefully, you get back to me. Tell me what you see. Thank you and God bless you. Where all these one Nigerians, wey dey make noise, wey dey insult Nnamdi Kanu? Today, you are Nigeria, you are Nigeria, you are Nigeria, you are Nigeria. How far? Now you dey take your naira, dey buy naira. Where on earth you don ever hear say country dey take their own local currency, dey buy the same currency? Nnamdi Kanu told you guys that after dealing with Nigerians, that Somalia will be better than Nigeria. What is happening today? You think it's a joke? The worst is yet to come. I pray for the innocent children, women and children. They left you with one option, P2B. What about if that P2B option fails? What the fuck you do? Hey, Nigeria. If that P2B, wey dem left you, that the only option wey dem left you with, what about if you fail? And you think say those demons wey cage Nigeria for more than 100 years, you think say dem dey sleep? No be you go tell them wetin dem go do. Na dem go channel your head the way wey dem want am. I think una still dey jump up and down. After 2023 election, our dictionary for IP, our record book for IPOB go full because we go get new members. After 2023 election, wetin you go dey hear? Divide this country. I'm tired of this country. I'm tired. The door is open. I go welcome every many people for my own register or for my own zone. I go welcome many. Write your name. That time una go dey serve IPOB with all una heart. Na that time wey una head go small. But for now, nobody go hear. Since the history of Nigeria, you don ever hear say dem don do correct election, wey dem no do mago mago? This time around, the war is between armed robber and the criminal. All of them knows how to rig election. Now this group, they know how this one want take rig election, and this one know how they want take rig election. When the two elephants fight, the little little grass will suffer. Almighty God, protect the children, women and children. I know say they don plan well well. El-Rufai and the people, they don gather well well. Just dey leave una the dying minutes. Una go do this election twice, bet me. You see this election, una go do am twice. Na there wey una go know say Fulani no dey joke. You think say all this gara gara wey una dey do? Na today wey una wake up. Na today you wake up. Get yourself well prepared. The people you are dealing with, they are stronger than you. They are even more intelligent more than you. They are more united more than you. The people that hold you, wey cage Nigeria, they are more united more than all of you. One knockout, boom, you go run enter Cotonou. But at the same time, make you still dey remember the blood of innocent IPOB, the blood of Biafrans, wey dem waste to make your own life better. Today, you are talking about change in Nigeria because of IPOB. Many of you now, jealousy no go let una accept say na IPOB set the record of all these things wey una dey enjoy today. Una don forget, una no know. Many of una even know, but only say shame no go let una give the credit to IPOB. So what's happening today? You are using your own naira to buy naira, while the bandits, armed robbers inside bush, get enough new currency of Nigerian new money, while the citizens wey dey inside city, wey dey serve Nigeria with all their hearts, no get shishi. Rather, they are buying Nigerian currency with money, with Nigerian money. But the bandits, the Boko Haram themselves, have the currency. Fulani herdsmen slaughtering people everywhere. They have the currency. They have the new currency in quantum. Who gave them that money? That is to let you know the people behind all this terrorism, they are the ones suppressing you. They don't train them. Train them very well. How to cause mayhem. How to destroy. I hope some of you are still going with your Bible and your chaplet, because I know that the only thing you can do, "Oh, Jesus, oh, oh, Jesus, oh, oh, Allah, oh, help us, oh, oh, Mami Water, help us." Na lie, oh. You look that man wey wan come kill you. Watch him hand, see wetin dey him hand. Na that thing you go go look for. You dey hear me? Take that your Bible, keep one place. Carry that your chaplet, keep one place. That your Quran or Mami Water or Tumoko, whatever thing wey you dey worship, carry am keep one place. Watch that man, that terror man, wey wan come slaughter you. Check wetin dey him hand. Go look for something like that. Hold on. When the fire miss, you bring off him head. I no dey promote violence o, but the people down in Nigeria, some of those leaders there are demons. Make you no dey look them with a human eye o. They will roast you alive. Imagine a country where una say una love. Somebody go take him money, dey buy money. Where on earth such thing don happen? Where? And you still believing in one Nigeria. We shall see how the game go end. The only choice all of you have is Peter Obi. I pray for all of una. Make una also pray for we wey be Biafra. Because at the end, Biafra must come. We go draw the line. We go be neighbor. Na so e go be. Biafra is the only thing wey we need. All this una drama, drama, drama. After 2023, you go come join me for Biafra. But, ma Chineke nna. You think say these people commit all these atrocities, all these things, kill, kill, wey dem kill people here and there, finish, commit all these things. You think say they will just give the power easily like that? You are joking. It's a lie o. Instead of these people to release that power like that, dem go divide, dem go take their hand and divide that country. All these ones, they just wan come. When dem go come with another force, wey dem go take come, one day, na for Ghana you go dey, dey make noise. You no go make noise. Na they hold the power. The internet, na they hold am. If they like, they go cut the internet. You no go get, no be when you get network wey you go begin dey make noise. Wetin you get? Immediately they shut down the internet, you are finito. So go and sit down, you don't have anything. Money you no get. Nothing you get. You no get stick, you no get knife, nothing. No money, nothing. Brain, you no dey. Just dey, dey make noise. Come and join IPOB. Na we hold their medicine. Fire me, I fire you. No dey look anybody face. To hell. They won't. Na we dey here. Nnamdi Kanu, una go release am, whether una like am or not. Divide that country. Make una dey sell una currency. We Biafra, we no go dey sell our currency dey give our citizen. No. It's a lie. Okay. As I'm saying this, Onye Zama Biafra, I know you people have watched the video. And I ask you to watch the video. And when you watch it, now, as you have watched the video, what do you understand? What did you see? What is your view? What are you going to say? Just make a comment concerning that video you watch. Tell me the things you discover in that video. Please, as you are doing like that, may God bless you. Please don't forget to share this video. As you are watching and as you have listened to it and as you have watched on it, please share. As you people know, this is Onyezuma Biafran, and I promise you, more videos are still coming. More videos are still coming. And that immediately you subscribe to this YouTube channel, any video I uploaded here, you will be the first person to see it. Thank you and God bless you.